Tempat alai rengkah perau kayau nya mari metu. Laban perau nya diatu nyu buruk nyu nadai temu agi nyadi tu rumah tu alai rengkah semua papung iya tu udah buruk metu. Nyadi diatu tuai rumah Rujih Chabuk tang ibun tu. Nyadi tiap taun bangkai perau tu sigi tetap dipiring ke orang enggau orang ngingat ke nama iya meh nya enggau orang meri basa ngagai perau tu. Kenu ku orang ke tuai dulu kelia di rumah tu madah lebuh maya perau tu agi manah perau tu nemu bejalai kediri kenu ke sida iya. Nyadi perau tu diberi orang nama Timbau Darah. Nemu ngayuhka diri enda ibuh dikayuhka mensia perau tu. Nemu bejalai kediri empu perau tu suba. Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oh ni kita kaban ke duduk betipan betampai mua. Iya ke duduk dudunga tuchum lelegup manah nyengala. Ooha! Ni kita menyadi ke duduk besendi mantai ke ngeli ketawa bebunga? Bekenya mega, ni kita aya ke duduk betunga bisi ketawa mantai ke gigi pandai becherita. Ani kita dum nemu ketuchum mantai ke repun pandai begaya? Ooha! Aa uji berenti dulu kitai bejaku nyerih bebunyi tampak nyengala. Ngambika kitai ninga ke cherita tuai bisi ditampung sereta menua. Awak ke cherita tuai kitai bansa entuchung baka bukit begemung nengkilah langit. Au muka aku, iya ku Petara. Nya kitai betemu baru begulai enggau aku Majing anak Mujah. Mai kita ninga ke pengingat tuai iya nya perau pengayau ke benama Timbau Darah. Lalu juluk iya Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh. Nyadi ba tu kitai ulih meda video pandak langkau perau pengayau iya ke bejuluk. Timbau darah penyepar pala munsuh diambi sida ari Banting, iya nya DB Anak Ganggang. Terima kasih ngagai iya laban bekunsika video tempat tauka langkau endur ngelumuka papung langkan perau pengayau. Nyadi perau pengayau iya ke benama Timbau Darah penyepar pala munsuh tu dikembuanka sida di menua Banting. Orang ke ngembuanka iya nya Tuai Rumah Rujis Chabu Banting. Perau pengayau ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh diatu iya semina tinggal papung langkan iya aja agi. Lalu papung langkan perau nya diatap ngambika iya tetap dikingat sereta dikenang bala kitai sampai ke jemah ila. Perau pengayau ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh tu enda nemu berapa taun udah, chukup lama. Enda nemu berapa serak sida ke ngibun tu udah. Nyadi aku tu nitih ke tusui bala sida niang aki, iya ke udah lama lelak mabun patah madah nelah utai ke udah lama bisi nyadi. Awak ke bisi didinga ditampung kitai ke dudi hari tampak pegari. Ngambi ke iya enda lenyau tengelam dibai hari ngambi ke iya enda anyut dipuput ke ribut jauh ke tisi. Nya alai aku mantai aku nelesai ngena churung arus YouTube. Ooha! Charik labung batik ganti labung betawi, parai orang ke tuai ganti tubuh kami, padam bulan ganti matahari, putus rutan ganti danan, putus wi ganti tali. Nya alai kitai sehari tu ngenang ngenang perau pengayau ke benama Timbau Darah. Perau pengayau tu kelia endang iya chukup tebilang. Perau pengayau tu mega enti iya diundur endang bisi orang Panggau diau dia kenu ke cherita. Kebuah pia perau tu. nemu tachar bejalai kediri taja pen kitai enda ngayuh ke iya. Nyadi mata kasar kitai sigi enda ulih meda penatai orang Panggau. Tang utai nya nyengala diasaika sida bujang berani jeman kelia. Nyadi bala tuai-tuai sereta bala bujang berani sebedau sida ngaga perau pengayau tu, sida dulu miring dulu ba pun kayu iya ke ka digaga ke sida nya tadi perau pengayau. Beliung lalu dipantap ke sida ba pun kayu nya. Sereta delak ke nya seminggu. Enti beliung nya enda tanggal dalam kandang tujuh hari, reti nya manah meh nya digaga ke sida perau pengayau. Enti sema beliung nya tanggal dalam kandang tujuh hari, kayu nya enda tau diambi ke nyadi perau pengayau. Nyadi dalam kandang tujuh hari kenu cherita, beliung iya ke dipantap ke ba pun kayu iya ke ka digaga ke sida perau pengayau nya enda tanggal. Lalu tambah mega bala sida ke tuai jeman kelia bisi kenyap lebuh maya nya. Nyadi dalam kenyap sida ke tuai sempurai kedua bali nama Bungai Nuing manuk biring menang ditandang bejaku munyi tu. Enti perau pengayau nya mudik, sida Panggau Libau endang semampai ngiring ngembing perau pengayau nya. Pia ku Sempurai bejaku dalam kenyap sida ke tuai. Bekenya mega. Baka iya engkerebai neritik ari kayu iya ke dipantap enggau beliung nya tadi. Dalam kandang tujuh hari nya sigi neritik belama nya. Baka darah nya. Nya kebuah perau pengayau nya digagaka nama Timbau Darah lalu bejulukka Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh. Nyadi perau pengayau iya ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh endang iya enda kala balang enti iya dibai mudik ngayau ngagai menua munsuh. Kenu ku cherita. Tiga hari sebedau nurun ngayau. Perau pengayau nya sigi regup-regup iya. Enti nyau lemai hari, reti nya gisik iya dibai sida mansa ngayau perau pengayau nya. Nyadi kadang-kadang kenu ke orang, kenu ke sida ke tuai kelia. Munyi ke orang ke berandau ba tisi perau pengayau nya dalam kandang tiga hari sebedau nurun ngayau. Reti nya, orang Panggau Libau meh bisi diau dia. Nyadi bala bujang berani iya ke kala ngayuh ke perau pengayau tu iya nya baka sida Bakir iya ke bejuluk Lelayang Kechap, Tungku iya ke bejuluk Biau Balai Bukit Senyandang Guntur Temepur Penyembur Tekang Darah. Lalu bekenya mega Bujang berani iya ke benama Jalong ditulung mayih tujuh iku. Nya pen kala enggau orang nganyuh ke perau pengayau iya ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh. Mayuh bujang berani iya ke bukai tang enda ulih rintai ke aku ba ditu udah kala nganyuh ke perau pengayau tu. Nyadi perau pengayau iya ke benama Timbau Darah lalu juluk iya Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh. Diatu langkan iya nyau udah buruk. Semina tinggal papung-papung langkan iya ke agi dipeda sereta digelumu ke ba siti langkau, langkau mit nya lalu dibun tuai rumah Rujis Chabuk Banting. Kena meri basa ngagai perau pengayau tu, sida ke ngibun perau pengayau tu semampai bisi nganjung piring ngagai perau pengayau tu kelebih agi maya hari gawai. Enti maya silam lemai, sida ke bidik lansik kadang-kadang bisi ninga nyawa orang munyi ke berandau ba semak langkau perau pengayau iya ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pela Munsuh. Cherita Buah Kenang. Perau pengayau ke benama Timbau Darah. Iya ke bejuluk Timbau Darah Penyepar Pala Munsuh penudah nuntung ba adan. Cherita tu bisi didinga sida ke rebak baru sampai ke jemah ila. Mupuk aku. Bye bye.